Çok tatlı bir kedi ama. Sadece şeyi sevmiyor. Sırt üstü durmayı. Bak elini de çek diyor. Elini de çek. Zeynep elini çek dedi sana. Resmen elini çek dedi ya. Ha, oldu o pati. Bak o patini indir. O pati ne olur o pati? Çok güzelsin çok. Fıstıyacaksın gibi. O ağzını kapat. Sinirlenmek yok. Hayır Leman teyzeye sinirlemezsin. Leman teyze öper seni böyle. Öper.